Ago ne mi. Nenema míaƒe amegãwo wova ɖo atikua. Ke ame sia ame mito ne míayi agblea dzi ne míava do atikua. Ame ɖeke ŋutɔ ne gba xe megbe o. Ne míawɔe tsatsatsa ne míadzo. Hello. Amegãwo va ɖo wòle be ŋka nye me la yi agblea dzi ne be wɔ dɔa asi le asi me atikudodo nyui ɖe wònyi wohe vɛ ne mí voɖome dukɔa loo. Bonjour chers amis téléspectateurs. Vous avez entendu le gong comme moi? Il est l'heure pour toi et moi, pour nous tous, d'accomplir notre plus noble geste en faveur de l'environnement. C'est depuis le 1er juin que la campagne de reboisement a été lancée par nos autorités, les membres du gouvernement, associations, ONG, sociétés civiles, entre autres. Et déjà pour la journée du 1er juin, plus de 1 400 000 plants ont été mis en terre, mais l'objectif n'est pas encore atteint. Pour la campagne de reboisement de cette année, il est visé la mise en terre de 21 millions de plants. Nous allons suivre quelques images du lancement de la campagne de reboisement de cette année. La planète est en danger et le Togo joue sa partition. Le Togo a le projet, l'ambition de planter 1 milliard d'arbres à échéance. C'est peut-être peu, mais nous allons y arriver. Aujourd'hui, l'idée n'est pas de planter un arbre uniquement le 1er juin. C'est que chaque Togolais puisse planter trois arbres, quatre arbres tous les jours. Et nous allons pouvoir en fait régénérer la flore terrestre qui commence à disparaître. Le challenge de la journée d'aujourd'hui, c'est de planter 1 million de plants. Après, c'est une action qui va être continue. La communication est décisive puisque nous devons continuer à sensibiliser les uns les autres en ce que désormais, tous les jours, nous pouvons planter, entretenir nos plants, mais aussi faire en sorte que les uns les autres comprennent que ça reste un engagement de tout un chacun pour que la campagne soit une réussite et que notre pays soit protégé. Tout le carbone qui sera dégagé dans la nature sera séquestré par ces arbres-là et en retour, avec l'effet de photosynthèse, ces arbres non seulement vont attirer le carbone et vont essayer de rejeter dans la nature l'oxygène dont nous avons besoin. Comme vous venez de le voir, le ton est donné pour la campagne de reboisement de cette année. La campagne de reboisement ne se résume pas seulement en une seule journée, elle se poursuit sur toute l'année et sur toute l'étendue du territoire. Antoinette et moi, nous avons fait le déplacement de Bolou-Vodomé à près de 20 km de Tsévié. Aujourd'hui, les populations ont décidé de sortir massivement pour accomplir leur devoir de reboisement. Nous allons vivre ensemble cette ambiance et après, nous retrouverons Laurie et Mia qui vont essayer de mettre en pratique les conseils du lieutenant Tchagafo pour repiquer un plant et s'assurer qu'il grandisse. Vous êtes prêts? On y va. Miaŋutɔ miabe midzado ati alo? Miaŋutɔ miabe anyigba ye. Midzado ati ne mi miadzo lo. Miawo la lé be nɛ. Donc egbea, miabe ame ɖewo le mia dome womede ati kpɔ. Mafia mi leke wodona ati. Parce que keŋgbɔe atia tsã la nyo na wò ɖe, ela si nyo ɖe na wòa. Esɔ leke wòle doea. Esɔ esɔ leke nɔnɔme ke wòle do atia. Ne womedoe nyɔ ɖea, atia manɔ miɔ nyɔ ɖo. Ele sigbe wòdzi vi, womle ne anɔ nyɔ ɖo alo srɔ̃ womle ne anɔ nyɔ ɖo. Ɖevia masi o. Alo wòdzi vi, womle womle lé be nɛ o, womle lé si nɛ o, atia medza si o. Eme kɔa? Eme kɔa? Eme kɔ. Donc mafia mi. Míabe atia leke ya míyɔnɛ be kaya, kaya senegalensis. Ne wòdza do atia ɖe, ne atia le nu ya mea, míyɔnɛ be pot. Hein? Ça c'est un plant produit en sachet plastique. Ok? Donc ne wòdza doea, mikpɔ be eya leke míyɔnɛ ɖo? Rɔba ye. Ekɔ le eme. Ɔmɖo la wɔ be ekɔ ke le emea ne gbã kekeŋ o. Parce que atia be kea ele ekɔ me. Hein? Ne wòte dze agbagba ye wòzã enua rɔba bleble ye wòte sɔ atia kudo be ke kudo ekɔa sɔ ɖo edoa mea, eye la nyɔ. Parce que atia la sɔe be egba le afi ke be le sã ye. Keŋ gbɔe après la nɔ kpɔ be ah nye ŋgba le rɔba me o. Eme kɔa? Ɔm ɔm dona ati kudo rɔba gbeɖe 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 gbeɖe. Gaɖe me ame ɖewo wɔna be wola zẽ leke be wola zẽ gɔmea. Non, ne wozẽ gɔmea wola da rɔba keke. Eme kɔa? Donc, ŋva edo wɔn alo? Nye ŋutɔ ŋkpɔ doa, madzra doa me ɖo alo? Eh, gaɖe me mawɔ leke? Mikpɔa? Ŋɖe gba le tsã, maɖe egɔme ne mi. Mikpɔ leke ke atia le rɔba mea? Eh? Mikpɔ afi ke be se. Ne wodza do atia tsã, afi ke be sea, teƒe ya, miyɔnɛ be kɔle. Teƒe ya, eɖo la va anyigba be fie zi ɖeka. Ŋɖo la yi edoa me. C'est-à-dire, ne wodo ati, eteƒe ya woleke woyi kaka doa me, eye ekɔ va kaka fie lekea, migblɔna be wu atia ye. Ele si be woɖi atia ŋutɔ. Eh? Wòla kpɔ be fia ela nɔ vovo, ela vovo atia ma miɔ. Donc, mi le kpɔa? Le zɔ rɔba wa ye. Wòla kpɔ be wòla te zɛ rɔba zãzã ɖe ne wòma gbã kɔ ma. Est-ce que ŋgbã kɔa? Ne wòŋutɔ kpɔ be edoa eyi gɔme wu nu. Ne wòdo atia fia la yi edoa mea, wòla ku kɔvi ɖe sɔ do etɔa me. Enyoa? Mikpɔ enyo ye. Fifia nye ŋgbã nu yɔ lo. Malɔ kpɔ. Mikpɔa? Fifia wòla zi leke. Minya nu ke ti wozi nɛ. Edoa ke mi kua, ke mi sɔ nua da ɖe leke aya le gɔme. Ne wo zi be ayawo ne toa, ayawo ne aya kudo edzia va le tsa, ela na be atia be ke la vovo. Wa wòla sɔe be wòla va no biɔ ɖokui be nu ke ŋuti atia dzo le ku ma. Vɔa aya ke wo tati le gɔmea kudo edzi ke le dza ebe sia, ela na be esia la xozo. Eh? Ela nɔ vovo atia be ke. Atia ɖe ke le lekea ɖe. Ebe nu ke la ne nusẽ enye be ke. Ebe ke la ku si va ne. Ebe ke la ku enuɖuɖu va ne. Donc, ne wodo vɔ ɖe, comme agble me be dza va nyia, wòla trɔ sɔ piquet asɔ da ɖe egbɔ leke. Ame ɖewo sɔna rɔba tɔ tsã, va sɔ, eh, pour que rɔba wo ne gbɔ ne woɖi sa le agblea me. Eme kɔa? Mi nya nu ke ŋuti mi wɔna lekea? Esɔ godzɔ, esɔ peut-être miate va wɔ ebli le fie. Ne mi va le gã eblia mea, ne wòle gã nu, wokpɔ be gake me eta wòle anyigba wòle gã nua, wòmu le kpɔ nu. Vɔa ne wòva ɖo piquet gbɔa, wòle adzɔ be eh ati ɖe le fie. Wòle anya leke wòle awɔ. Nene tsã ne wòkplɔ ame ɖe apatɔ, wòle ato ɖe be ah apatɔ, eblia mea, ŋdo ati lo. Nsɔ piquet sɔ da ɖe, ne wòkpɔ piquet anya be ati le funu lo. Comme ça ne tsã le wɔ be apatɔ, ne kpɔ piquet la anya be ati ɖe le fie. Eh, on dit en français ça alerte. Ça alerte la présence du plan. Vous l'avez reconnu, c'est le commandant Mongola Blaisa, le directeur régional de l'environnement de la région maritime. Il vient d'expliquer aux populations comment mettre en terre un plant et s'assurer qu'il grandisse. Très bien. Zɔn ɖe kpo, zɔn ɖe kpo. Aƒetɔ mi do gbe lo. Egbea mi toa ɖe edɔ ke mi le dza va wɔ. Mía ŋutɔ gaɖomea mídona ati ɖe dua me yi ke be ave nenɔ anyi ɖe edua me ta mídona ati edua to ɖo. Tɔxɛ ɖea ɖe egbe tɔa ŋke ŋke be nyi na mi. Awu tɔxɛ aɖea mía ŋutɔ donɛ tsã ta la, bɔn wobe yewoava kpe ɖe mía ŋuti míado nene ƒe atiwo. Fifi ati ko mi mi le do egbea ɖe fike mi kpɔ wo lo. Oo, ati yiwo ke míle dom egbea menye mía ŋutɔe hee tsɔtsɔ vɛ o. Etso fɔɖesiwo gbɔ wobe yewoakpe ɖe mía ŋuti míado nene ƒe atiwo. Ok. Ee, teƒe ke mi le do atia lea ɖe, village abe forêt be nyi na mia, teƒe ke be nyi o. Ao, village ŋutɔ me anyigba ye. Wotsɔ anyigba de asi be míado atia ɖe edzi wòanye dua tɔ. Fifia, ŋke ŋuti mi le dzi bena miado ati le teƒe ya godo? Tsãtsãtsã dzo bina kɔƒea ta míbe ne míado ati aƒo xlã kɔƒea ko gama me ko dzo maganɔ ƒodo na kɔƒea. Tutugbã ye mi le wɔ ee atidodo be wɔna ya? Ao mi wɔe va yi tsã vɔ gaɖomewoa amewo va lã nɛ kpatakpata vɔ fifia ya ke míbe míawɔ la ye ame aɖeke ma aga atsoe azɔ azu ave anɔ anyi pour toujours yi ke be mía viwo mía tɔgbuiyɔviwo tsã ava kpɔe. Leke mi la wɔ ne miate protéger alo mialé be na ati ko mi le doa ne woasi woava nyi ave ke mi le di ɔ leke mi mi la wɔ? Mi ya nɔ me dzram ɖo yi ke be egbe manɔ eŋuti o eye kaka wòava zu ave. Mi ɖo la atrɔ ɖo ame bubuwo ɖi yi ke be ne fiafitɔ alo ame aɖe be yeava tsoe koa míalé wo koa woanye ave. Voilà, je viens d'accomplir mon devoir de reboisement. J'ai mis en terre un plan ici à Bolou et je vais le confier au CVD pour qu'il puisse me faire le suivi. Mais je reviendrai moi aussi pour voir l'état de mon plan. Je viens de voir que tu as planté un arbre. Pourquoi? Parce que on nous a appris à l'école que planter un arbre, c'est bon. L'arbre nous donne la pluie. L'arbre nous donne les fruits. L'arbre nous donne l'ombre. Alors quand nous sommes arrivés ici, nous avions appris que le nom du village était Bolou Vodomé. Alors en essayant de comprendre ce que veut dire Vodomé, nous nous sommes rendus compte que ça voulait dire le corosolier, en nom scientifique Annona muricata. Et donc ce village porte le nom du corosolier, Vodomé qui veut dire parmi les corosoliers. Donc nous allons nous approcher du chef pour en savoir davantage sur le nom de ce village. Tɔgbi mi do gbe lo. Yo, mi xɔ gbe. Aha, egbe ke mi va mi se be miabe kɔƒe yɔnɛ be Bɔlu Fodomi. Ɛɛ. Eye mi le dzi la nya nu ke ŋuti ye ŋkɔ ya ye le miabe kɔƒea si o. Mía tɔgbuiwoa, esi wotso ŋɔtia, mi va dze Tsevie, Tsevia agbaliƒe. Ke eyi mi va nɔ egama, etsi menya ƒodo. Ke ye mía tɔgbuiwoa, wotso le agbaliƒea wova dze Bɔlugã. Ke esi mi va do le Bɔlugã. A etsi me ya gaku tukaɖa ta la, mi va ma. Mía tɔgbuiwo va yi etso du le ye woyɔna be adatɔ, bɔnu adatɔ. Ke ye mía tɔgbui gã ɖeka gede xetsu tso eye wòtso eye wòbe o yeaɖi tsa ya azɔ va yeava kpɔ ɖa be ɖe etɔ ɖe li yi ke be ate de ame dzia ye míanɔ gama. Ke ezɔ va kaka eva tu etɔ ɖe le ege woyɔna be drokpo. Ke wòkpɔ ke be o etsia me ezɔzɔm o ke yeagazɔ kpɔ ko ye wòzɔ va kɔa eva ke ɖe etɔ ɖe ŋuti wobe ziɔ ye wòtrɔ dzo yi bɔlãdatɔ. Ye wòɖo viwo ɖa be o etɔ le gia yi kpɔ teƒe le gia ne wova ke yi wova ati ɖe le gia ye koe nye ave. Wobe vo ye wobe o ke yewova nɔ evoa me dome gia game kɔa yewo tsɔ etsia gbɔ etsi me enya ta ma do ƒo ne yewo. Game ye wobe o o yewoa nɔ vowo dome le gia. Game ye tsa nye nuɖuɖu. Ne ɣeyiɣi ɖe va ɖoa wotsa le ate atsɔ nu ɖe eme aɖu faa. Ke nu me na ye woyɔna dua be vodome. Aha. Fifia ke mi dzo va wole yɔ dua be vodome vɔa ke mi dzo va mi dzo kpɔ be evo aɖe kpekpe ŋgba dzo li o nu ke dzɔ? Eku ɖiɖi ɖe va edom ƒo ga ɖe mea, míame edua eva fia atiwo, enetiwo katã wofia kekeŋ. Ke ye na ye numewo mega ekpɔtɔ li o vɔ gake le nyateƒetoto mea, evivi ɖo ya wole. Esi wògatsɔ yi dzia, yi va kpɔ keke be o, ke ne la nyu ɖe, míadzo adu ati o. Míva le asinye kekea, ye va kpɔ amegã. Wobe o, ke yewoakpe ɖe mía ŋuti ne míŋutɔ ŋutete ɖeke mele mía si o, mímenya ge yi mía atu ake ɖe atia ŋuti o. Ye míva kpɔ amegã atidolo ke wobe o, yewoakpe ɖe mía ŋuti ke wobe míawɔ dɔ. Yena egbea me ŋkekea enye dzidzɔ gã aɖe ne mí be eya yi ke mígblɔ na woa, wotsɔ wo da asi ɖe edzi, wohe atiwo tsɔtsɔ evɛ ne mí. Míalé, míawɔe yi ke be eƒe gbogboa edzo me nya ɖeke magado ŋƒo na míame bɔlu voɖome me dua o. Atidodo ye kplɔ mi va. Agɔti mi nene ye mi do. Mi do agɔti dome ame atɔ̃. Eta ɖe ame atɔ̃ ye. Vɔ ye be ame gblɔ ne yi be mi kpɔ xa ɖe o. Mía mi dza do keke aƒo xlã dua. Ta mía gba kpɔtɔ ayi dzi. Aha, fifia agɔti dome ame atɔ̃a dzia ɖe ee ati nene ye mi te do. Mi do mi do ati akpe ame etɔ̃ le dzi. Le gbea me ŋkeke me. Aha, va le ati kosɔ va mi doa, nye ŋkpɔ vo ba tsia ɖe kpekpe le woa dome o ɖe. Manyo bena ne mi la do atia, mia gba trɔ doe ɖe ale be edua be ŋkɔ ŋgba dzo bu o wa. Ɖoa mi ma te va vo ɖo me ba mi ma kpɔ vo o ɖe. Etsi akpa ɖeka. Oui. Sensibilisation qui se fait à l'endroit des villageois, donc on va les suivre. D'accord Antoinette. Enyo wobe dutoƒo be nya alo leke wogblɔ nɛ ɖo. Sensibilisation ɖe le hã ta mía mía yi ne mía ve kpɔ eyo. Akpe kaka. Mía yi mía ve suivre. Mía ve se nya ko wodza gblɔ na mía. Akpe kaka. Edzi le dzɔm. Nu ke ŋutia egbea mído ati alo gbã mada akpe na mi. Mada akpe na mi parce que ke mi gblɔ be ah mi sɔgbe mi dzava do ati na mia mia ŋutɔ mi to mi va dzra teƒea mi va kudo DPO forestier mi fiɔ mi leke mia ɖi piquet mia ŋutɔ mi dzi piquet enyo egbea mi va wɔ nukɔ mi va do atie ne tɔ be eh, kɔsiɖa megbe ame eve megbe alo wetri ɖeka DP a a ele ɖi sa eva kpɔa ŋkpɔ ati ɖeka o. Alo nye ŋutɔ ŋle kɔna me a be mava kpɔ atia ɖa ŋva kpɔa atia ke mi doa kui ɖeka mu lo. Edzi la dzɔ ma? Donc ŋle ɖe kuku na mi. Atia wodo nɛ enyɔ vɔa wogblɔna be ɖe leke wòle alé be nɛ ela si ela trɔ zu ati gã sigbe lekea egba nyɔ wu. Planter c'est bon, mais entretenir c'est encore mieux. Míatɔwo, ke mi va fia ɖe, mi yi zingli ɖe gɔmea? Mi gblɔ be miatu azaba ɖea? Mi nye ati gã gɔme mi va nɔ kpɔa? Fia ŋgba vevi, ŋvivi wu nua? Donc, mia ŋutɔ mi le kpɔ leke atia eɖo leke wogblɔna importance wo vovovovoa. Ele mia gbɔ be miawoe la lé be na atia. Ne atia la si. Esɔa forêt communautaire ke mi le dzia, ela so nɔnɔme ke mia lé be na atia ne forêt-a ela sugbɔ le funu ne mia fiɔ mi les normes de gestion d'une forêt communautaire. Atia ne la nya kpɔkpɔ ɖe, ne kaka egbe le mioa, leke egbe mi to sugbɔ, mi va do atia nene mia to mia va ƒo gbe le me. Mi ɖo la gã eme, eme ɖo la nɔ nya kpɔkpɔ. Hein? Dans une plantation, on doit entretenir pour que ça soit propre. Parce que ne egbe le e, ati lea, mi la kpɔ be atia manɔ si kabakaba na mi sigbe afi ke mi le dzra ɖo. Ke menɔ te le evuɖume dukɔa me ŋkɔ me eye míele akpe dem na míame dɔwɔla yiwo ke va mía gbɔ ye wohe dɔ tsɔ vɛ ne mí be míwɔa dukɔa katã. Wole akpe dem na hadɔwɔlawo katã. Gatso yi dzia, ae míame dua eŋkɔe nye Vodome. Vɔa eku ɖiɖia va na yi ke be atiwo tsrɔ̃ vɔ gakea ŋkɔa kpɔtɔ li. Ke míegale kuku ɖem ne míame amegãwo be ne ŋkɔ ma bu o, mí katã míanɔ yiyi asi ma asi ma. Dukɔa gale ekuku ɖem ne mí be miakpe ɖe mía ŋuti. Eŋua ne miadi eɖe ne mí, míagagbugbɔ do ye míakpɔtɔ anɔ edzi loo. Alors, notre petite aventure euh, ici dans le euh, village de Bolou, Vodomé, prend fin, Antoinette. Effectivement, euh, ce fut vraiment un plaisir d'avoir découvert ce petit village de Vaudomé et puis de les avoir accompagnés dans cette activité de reboisement. Planter des arbres, c'est bon, mais les entretenir, c'est encore mieux. Les entretenir pour avoir plus tard un arbre. Et justement, moi, je pars d'ici avec ces feuilles de corosolier à cause de ses vertus médicinales. Notre aventure à Bolou-Vodomé prend ainsi fin, mais vers le verre n'est pas encore fini parce que voici pour vous... Laurie et Mia. Au revoir. Bonjour Rachel et Antoinette. Bonjour chers amis téléspectateurs. Je suis actuellement chez Mia, mais malheureusement, elle a voyagé. Mia n'a pas pu déplacer son petit oranger avant de partir. Donc, de concert avec sa mère, je vais le faire pour elle. Chers amis les Verts, si vous avez raté notre précédente émission, je vous invite à aller la suivre sur notre page YouTube. Quant à moi, j'ai un plan à aller repiquer. À toutes. Chers amis les Verts, je viens de repiquer le petit oranger de Mia et c'est sous cette pluie que notre émission s'achève. Merci de nous avoir suivis. Au revoir et surtout, n'oubliez pas, faites un tour sur notre page YouTube. Abonnez-vous et likez nos vidéos.